Anak sering batuk pilek atau susah makan? Coba deh chicken herbal soup ini. Hai. Hari ini ibu mau masak chicken herbal soup yang sehat dan praktis pakai rempah bumbu sup ayam dari Ciakpo. Masak air hingga mendidih, lalu masukkan ayam dan tambahkan bahan rempah kecuali goji berry. Untuk 1 bungkus bumbu sup ayam dari Ciakpo bisa untuk 1 ekor ayam loh. Masak selama kurang lebih 1 jam dengan api kecil ke sedang. Tambahkan goji berry, garam atau kaldu 5 menit sebelum matang. Sup siap dinikmati. Konsumsi selagi hangat dan disarankan 3-4 kali seminggu untuk hasil yang optimal. Bunda bisa order bumbu Ciakpo di official akun mereka ya. Bye bye. Sampai jumpa di masak-masak selanjutnya.